El crujido de la nieve bajo mis pies descalzos era todo lo que escuchaba. Un sonido sordo, seco, como el de huesos partiéndose bajo el peso del destino. El aliento me salía en nubes densas, tibias, que se disipaban en la oscuridad de un bosque donde los árboles eran más viejos que los dioses. El viento me azotaba la piel desnuda con dedos de escarcha, y sin embargo, no temblaba. No por valentía, sino porque mi cuerpo ya no conocía el calor. Tenía apenas 6 inviernos, y en mis manos aún pequeñas brillaba la hoja robada de un guerrero caído. Mis nudillos sangraban por el filo mal empuñado. Mi estómago vacío rugía más fuerte que los lobos que rondaban desde las sombras. Mi padre yacía tras de mí, su capa cubriendo apenas su rostro helado, el rostro de un hombre que no había pedido morir, pero que lo aceptó sin un quejido. Yo tampoco lloré. Las lágrimas se congelaban antes de nacer, y mi corazón, tan joven aún, se endurecía con cada paso que daba lejos de aquel cuerpo que me enseñó a blandir el acero antes de decirme que era la ternura. Así comenzó mi vida. No con cuna, ni con cuentos, sino con muerte, acero y un silencio tan vasto que parecía eterno. Bienvenido a otro viaje en el tiempo, aquí en Historias para dormir. Hoy recorreremos senderos antiguos, envueltos en bruma y ecos de tambores olvidados. Viajaremos a un mundo donde el miedo tenía nombre, y ese nombre lo susurraban las leyendas, Conan. Un nombre que no provino de linajes, ni fue forjado en templos. Fue escrito con sangre sobre los huesos de reyes caídos. En este relato, no encontrarás castillos dorados ni hazañas cantadas por bardos delicados. Aquí te contaré sobre un hombre que caminó descalzo sobre brasas, que conoció la esclavitud, el frío, la traición, y que aún así no se quebró. Porque Conan no fue un héroe, ni un villano. Fue carne y voluntad. ¿Un bárbaro? Sí. Pero no el que imaginarías. Nació en Cimmeria, una tierra sin primavera, donde el sol apenas calienta y la vida es una apuesta contra la muerte desde el primer aliento. Allí, la infancia es una batalla. Allí, el honor no se enseña, se arranca con las uñas. Conan no tuvo una educación. Su primer idioma fue el silencio. Su primer maestro, el hambre. Y su primera lección, la pérdida. Pero algo creció dentro de él, algo más fuerte que el miedo. Una voluntad ciega, tenaz, animal. Una sed de libertad que ni las cadenas más gruesas pudieron apagar. Fue vendido, golpeado, entrenado para matar por entretenimiento. Pero cada golpe que recibió fue un golpe que memorizó. Cada amo que lo escupió, un rostro que aprendió a despreciar. Y cada muerte que vio, una advertencia grabada en su memoria. Años después, cuando empuñó espadas que otros no podían ni levantar, cuando cruzó desiertos con el sol lamiéndole la espalda, y reinos lo nombraban salvaje, él ya había conocido lo peor. Ya había sobrevivido al abandono, a la tortura, a la desesperanza. Fue entonces cuando decidió no sobrevivir, sino vivir. Pero no te confundas. Su historia no es la de una venganza, ni la de una conquista gloriosa. Es la historia de un hombre que arrancó su lugar en el mundo a mordiscos. Que caminó entre demonios, reyes, ladrones y hechiceros, sin rendirle cuentas a nadie. Y aún así, incluso cuando el trono fue suyo, cuando las sedas lo envolvían y los súbditos bajaban la mirada, algo le faltaba. Porque el acero no enseña a amar. Ni el poder cura las viejas cicatrices. La nieve no caía, se clavaba. Filosa, interminable, silente. En Cimmeria, el invierno no era una estación, era una condena. La tierra crujía bajo las botas agrietadas de los pocos que sobrevivían, y el cielo gris nos miraba sin emoción. Crecí sin saber lo que era un día cálido. El frío era mi cuna, mi escuela y mi verdugo. Mi madre murió cuando nací. Me dijeron que fue durante una tormenta,
con truenos tan cercanos que hacían temblar los pilares de la choza. No hubo parteras ni plegarias. Solo un grito, y luego el silencio. Mi padre me crió con manos duras y mirada quieta. Sus palabras eran pocas, como los rayos de sol. Nunca tuve juguetes. Lo más cercano fue un trozo de hueso tallado que encontré en el bosque. Lo llamé compañero, y durante un tiempo fue el único que me escuchaba. Pero un día, mi padre lo arrojó al fuego sin mirarme. No necesitas consuelo. Necesitas fuerza, dijo. Dormíamos en un establo, junto a las bestias. El calor de los animales era más fiable que el de las hogueras, las mantas eran pieles de lobo, curtidas por mis propias manos cuando apenas llegaba a la cintura de un hombre. Aprendí a despellejar antes que a escribir mi nombre. Porque los nombres no importaban. Lo único que importaba era sobrevivir un día más. El primer cuchillo que empuñé no era mío. Lo tomé del cinto de un guerrero moribundo, mientras su sangre aún humedecía la nieve. Tenía 8 años. No lo maté yo, pero él me miró como si lo hubiera hecho. Como si supiera que, tarde o temprano, yo sería el fin de muchos otros como él. Aquel cuchillo me salvó la vida la primera vez que me enfrenté a otro niño por un trozo de carne. Sus ojos eran claros. Sus uñas, sucias. Me arrojó al suelo y me golpeó con un palo. Yo no grité. Solo esperé. Cuando bajó la guardia, el cuchillo hizo lo que debía. No murió. Pero desde entonces, nadie volvió a desafiarme por comida. Cada cicatriz que llevo tiene una historia, y casi ninguna es gloriosa. Algunas son cortes de ramas mientras huía. Otras, quemaduras por acercarme demasiado a una fogata. Pero las más profundas, son las que nadie ve. Las que me dejó la voz áspera de mi padre cuando decía, el mundo no te debe nada. Ni siquiera el derecho a respirar. A veces, soñaba con otros lugares. Con torres altas, con mares cálidos, con comidas que no necesitaran roerse como perros. Pero los sueños, en Cimmeria, eran considerados peligrosos. Mi padre decía que soñar debilitaba la mirada, que aflojaba el corazón. Que los hombres que soñaban, morían antes. A los 10 años, ya sabía matar. No bien, pero suficiente. Cazaba liebres, zorros, incluso un ciervo joven al que herí con una lanza improvisada. Lo seguí 2 días. Dormí bajo raíces. Me cubrí con barro. Y cuando al fin cayó, lloré. No por él, sino por mí. Porque comprendí que no habría fin. Que siempre sería así. Cazar, correr, herir, comer, sobrevivir. El primer grillete que rozó mi muñeca no fue el más pesado. Pero fue el que más dolió. No por el hierro, sino por el sonido que hizo al cerrarse. Un clic seco, definitivo. Como si el mundo hubiera decidido que yo no era libre. Que mi cuerpo, endurecido por el frío y el hambre, ahora le pertenecía a otro. Tenía apenas 14 inviernos. Me capturaron en las colinas del este, durante una incursión menor. No fue una batalla. Fue una caza. Yo era la presa. Me golpearon, me ataron como a una bestia, y me arrastraron hasta un campamento donde los hombres hablaban una lengua que sonaba como piedras cayendo. Allí comenzó mi vida de esclavo. Primero fue la piedra. Días y días empujando una rueda enorme, sin propósito más allá del desgaste. Cada vuelta era una amenaza. Cada paso, una advertencia. Si tropezabas, recibías el látigo. Si gemías, el silencio. Me volví piedra yo mismo. Un bloque de carne que solo respiraba por costumbre.
Pero mientras el cuerpo obedecía, la mente viajaba. Observaba a los guardias, a los capataces, a los perros. Aprendí sus rutinas, sus debilidades. Aprendí sus lenguas. No con palabras, sino con ojos. Los gestos dicen más que los dialectos. Aprendí a mirar sin ser visto, a fingir torpeza. Luego vinieron las arenas. Me vendieron como carne de espectáculo. Un joven fuerte, silencioso, con mirada de lobo. Me arrojaron a una fosa, junto a otro muchacho. Le dijeron que si no me mataba, él moriría. Y lo intentó. Peleó con furia, con miedo. Yo solo respondí. No por odio, sino porque sabía que, al final, siempre es uno u otro. Esa noche no dormí. No porque tuviera remordimiento, sino porque, por primera vez en mucho tiempo, había sentido algo parecido a poder. Una chispa. Una promesa. Me entrenaron. Me golpearon. Me vistieron con armaduras sucias y me arrojaron contra hombres que ya habían matado muchas veces. Algunos me burlaban por ser joven. Otros por ser norteño. Ninguno lo hizo 2 veces. Fui moldeado en ese círculo de gritos y sangre. No me convertí en un asesino. Me convertí en una herramienta. Precisa. Letal. Callada. Una hoja que se afila sola. Empecé a ganar. Una vez. Luego otra. Empezaron a apostar por mí. Me pintaron el pecho con símbolos extraños. Me dieron un nombre nuevo. Un apodo que significaba bestia silenciosa. Pero yo no era una bestia. Era un recuerdo afilado. Una deuda pendiente. Sabía que esto no era el final. Solo la forja. Una noche, uno de los mercaderes que me alquilaba para combates privados bebió demasiado. Me habló como si fuera un perro, pero dejó la llave del grillete al alcance de mi mirada. No hizo falta más. Esa noche, escapé. Maté a 2 hombres. Crucé el río desnudo, cubierto de barro, y corrí por 3 días sin parar. Libre. Otra vez. Desde entonces, no me detuve. Me uní a caravanas, a bandidos, a mercenarios. Aprendí a leer mapas. A negociar sin palabras. A detectar la mentira en la comisura de los labios. Peleé en guerras que no eran mías. Por oro. Por comida. Por nada. A veces, simplemente por no tener que dormir con hambre. En una ciudad del sur, conocí a un anciano que me enseñó a leer. Me dijo, las palabras son espadas que no se oxidan. Y tenía razón. Descubrí historias de imperios caídos, de magos traicionados, de reyes vencidos por su propio orgullo. Aprendí que el poder no siempre se toma con fuerza. A veces se arranca con paciencia. Fui guardaespaldas de un noble paranoico. Capitán de una guardia fronteriza. Ladrón de tumbas malditas. Destructor de templos donde los sacerdotes ofrecían niños a estatuas que sangraban. Nunca tuve bandera. Ni causa. Solo dirección. Y sin darme cuenta, un día desperté rodeado de hombres que me seguían. No por miedo, sino por respeto. Me llamaban líder. Me ofrecían botines. Me preguntaban por estrategias. Y yo respondía, sin saber por qué confiaban en mí. Fue en las tierras de Opir donde encontré la oportunidad. Un rey débil. Un pueblo hambriento. Una guerra civil sin fin. Yo era extranjero. Pero mis espadas eran leales. Mi palabra, firme. Mi mirada, nítida. Tomé el trono. No con veneno.
No con intrigas. Con acero. Y no lo robé. Lo reclamé. Porque para entonces, ya había caminado por suficientes ruinas como para saber qué tipo de hombre debía ser un rey. No fui sabio. Fui constante. No fui justo. Fui claro. No fui amado. Fui temido. Y eso, en este mundo, vale más que la bendición de los dioses. Pero en las noches, cuando el vino se agotaba y los bailes callaban, yo seguía viendo la rueda de piedra. El grillete. El rostro del joven que maté por primera vez. Y entendí que el trono no era la cima. Era otra prisión. Solo que esta vez, yo tenía la llave. He caminado por templos donde el incienso era tan espeso que parecía humo de batalla. Donde las sombras danzaban con vida propia, y los sacerdotes hablaban en lenguas que no tenían eco. He visto hombres arrodillarse ante piedras talladas, ofreciendo su sangre con una sonrisa. Decían que era por los dioses. Yo solo veía locura. Desde joven, me dijeron que los dioses nos observaban. Que vivían en los relámpagos, en las tormentas, en los sueños que nos despiertan con un nudo en el pecho. Pero en Cimmeria, los cielos están casi siempre cubiertos. Allí, si los dioses existen, no nos prestan atención. Y si lo hacen, no nos aprecian. Con el tiempo, aprendí que lo divino es un cuchillo de doble filo. No siempre corta hacia afuera. A veces se vuelve contra el creyente. Vi a un hechicero transformar vino en sangre. A otro, detener el corazón de un hombre con solo mirarlo. Pero también los vi temblar cuando el acero se acercaba. Porque incluso los que conocen el fuego sagrado, sangran igual. En Zamora, los templos estaban hechos de cristal y oro. Los fieles entraban descalzos, susurrando plegarias entre lágrimas. Un día, me infiltré en uno de esos templos para rescatar a una mujer noble que había sido entregada como ofrenda. Lo que vi allí, no fue divino. Era humano. Miserablemente humano. Hombres con túnicas perfumadas escondiendo miedo detrás de máscaras. Ritos vacíos. Sacrificios inútiles. Y oro. Mucho oro. He estado en mazmorras donde se dice que habitan demonios. Donde las paredes tienen símbolos grabados en lenguas perdidas. Y, a veces, sí, sentí algo. Un escalofrío que no venía del frío. Una voz que no salía de ninguna boca. Pero el miedo también miente. El miedo te hace ver lo que no está. Un brujo de las colinas negras me ofreció la inmortalidad. Me dijo que podía hacer que mis huesos nunca se deshicieran, que mi carne resistiera los siglos. Solo necesitaba una gota de mi sangre, y la lengua de un niño. Le di una sonrisa, y luego el filo de mi espada. Porque aprendí algo más allá de los conjuros, todo poder tiene precio. Y el precio casi nunca lo paga el que lo usa. Sin embargo, no soy necio. Hay cosas que no entiendo. Criaturas que no deberían existir. En las profundidades de ciertas ruinas, he oído respiraciones que no eran mías. He sentido ojos en mi nuca, en lugares donde no había vida. No todo se puede explicar con lógica o con acero. Pero eso no significa que debamos postrarnos. Los dioses, si existen, son indiferentes. He rezado. Sí. No lo niego. En momentos de muerte inminente, o cuando el silencio era tan denso que parecía que el mundo ya no giraba. Pero mis rezos no fueron de súplica. Fueron gritos al vacío. Desahogos. No esperé respuestas. Y no las recibí. Hay quienes dicen haber sido tocados por la divinidad. Yo los vi arder igual que cualquier otro cuando la espada les abrió el vientre.
En mis viajes, conocí culturas que adoraban al sol, a la luna, a las serpientes, a los mares. Cada una convencida de su verdad. Cada una dispuesta a matar por ella. ¿Quién tenía razón? Quizá todos. O quizá ninguno. Al final, el único juicio verdadero es el de la muerte. Y ese es igual para todos. Vi a una mujer caminar sobre brasas sin quemarse. A un anciano sanar heridas con solo soplar. ¿Milagro? ¿Truco? ¿Mentira? No lo sé. Lo que sí sé es que, en este mundo, creer puede ser un arma, o una cadena. He usado ambas. En las tierras del este, un sabio me dijo una vez, la fe es el puente entre la ignorancia y la esperanza. Soy Conan el bárbaro. Las puertas del palacio no se abrieron para mí. Las derribé. No con una horda salvaje, sino con la mirada de alguien que ya no tenía nada que perder. Los nobles me esperaban tras columnas de mármol, perfumados, cubiertos de oro, con rostros largos por el miedo. Esperaban ver un monstruo. Vieron un hombre. Un hombre que caminaba descalzo sobre alfombras importadas, con la espalda recta y el silencio como único séquito. Yo no pedí el trono. Pero cuando vi cómo lo defendía el rey, con manos temblorosas y guardias comprados, comprendí que aquel reino ya no era gobernado. Era saqueado desde adentro. Y los ladrones llevaban anillos. Así que tomé lo que nadie más se atrevía a reclamar, el derecho de gobernar con firmeza. El día de mi coronación no hubo música. Ni aplausos. Ni vítores. Solo un murmullo contenido, como el que antecede a una tormenta. Mis ropas eran simples. Mi espada, aún manchada. Mi corona, incómoda. Los cortesanos no sabían cómo hablarme. Sus palabras eran suaves, pero sus ojos buscaban debilidad. Yo respondía con el mismo idioma que me hizo sobrevivir toda mi vida, el de la claridad. El de las acciones. Comía con los soldados. Dormía con la ventana abierta. Escuchaba al herrero antes que al consejero. Reunía al pueblo en la plaza para escucharlos con paciencia. No porque fuera un gesto noble, sino porque yo también fui ellos. Yo también sangré sin que nadie me preguntara por qué. Algunos decían que era un usurpador. Otros, que era un salvador. Yo no era ninguna de las dos cosas. Era un hombre que conocía la miseria. Y que no pensaba disfrazarla con tapices. No fue fácil. La corte esperaba banquetes. Les di impuestos justos. Esperaban fiestas. Les di silencio. Esperaban alianzas por conveniencia. Les ofrecí verdad. Y la verdad duele más que el látigo. Los embajadores llegaban vestidos con telas que olían a especias y promesas. Me ofrecían tratados con palabras melosas. Pero yo veía más allá del pergamino. Vi emboscadas escritas entre líneas. Traiciones envueltas en cera roja. Mi espada firmó muchas de esas negociaciones. Las damas de la corte me miraban con curiosidad. Algunas con desprecio. Otras con deseo. Pero pocas con respeto. Para ellas, un rey debía recitar poesía, no blandir acero. Yo recitaba cicatrices. Y aún así, fui rey. No porque me arrodillé ante un dios. No porque nací en cuna de mármol. Fui rey porque nadie más quiso cargar el peso real del poder, la responsabilidad. Mi trono no descansaba sobre oro. Descansaba sobre decisiones difíciles. Sobre noches sin sueño. Sobre la certeza de que la paz es una tregua frágil y cara.
A veces, caminaba por los pasillos del palacio al amanecer. Descalzo, en silencio. Observaba los retratos de antiguos reyes. Sus rostros eran serenos, distantes, adornados. Ahora, que el tiempo ha limado mis huesos y mis enemigos ya no tienen rostro, puedo sentarme junto al fuego y mirar hacia atrás sin odio. Sin rabia. Sin ansias de otra batalla. Solo con una pregunta que pesa más que cualquier armadura: ¿valió la pena? No tengo respuesta. Solo memorias. Memorias de noches donde el cielo era tan amplio que dolía mirarlo. De pasos dados sin mapa, guiados solo por el instinto. De voces que ya no están, pero que aún me susurran en sueños. De batallas ganadas que me dejaron vacío. Y derrotas que, de alguna forma, me completaron. Fui muchas cosas. Niño sin madre. Esclavo sin nombre. Guerrero sin bandera. Rey sin herederos. Fui llamado salvaje, asesino, demonio, y, en algún momento, hasta sabio. Pero esas son palabras. Y las palabras, como el humo, se deshacen. Lo que queda, es el silencio. Un silencio que aprendí a respetar más que cualquier canción de victoria. Porque en el silencio no hay máscaras. Solo verdad. Y en ese vacío, me encuentro a mí mismo, sin corona, sin escudo, sin historia que contar. Solo yo. Cuando era joven, pensaba que la libertad era no obedecer a nadie. Luego creí que era tener poder. Más tarde, descubrí que la verdadera libertad no es externa. Está dentro. Es la calma de cerrar los ojos sin miedo. Es no deberse nada a uno mismo. Y esa calma, tardé una vida en encontrarla. Muchos me recuerdan por el filo de mi espada. Por los tronos que hice caer. Por los monstruos que enfrenté. Pero pocos conocen al hombre que lloró en soledad tras perder a un amigo. Al que miraba al horizonte deseando no ser fuerte por un día. Al que, en la cima del poder, soñaba con volver a cazar en silencio por los bosques del norte, con los pies helados y el corazón aún indomado. Por favor no olvides dejar tu like, suscribirte y compartir.